Naik, naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Payo, kito lomba. Payo, siapo yang paling jauh, dio yang menang. Payo. Satu, dua, tiga. Tenang, ado daun selontok di sini. Kito sampe puncak. Oi, dah, laju nyampak aku. Loh, malah ke situ. Ah, malah ke dinding itu punyo Koden. Iyo, Pe, kito lomba lagi. Pe. Pe. Ah, kamu cupu banget mainnya. Aku mau main sama yang lain aja deh. Eh, tunggu bentar. Gak gitu kok. Sekali lagi ya. Yakin aku bisa gendong kamu sampai puncak. Halo? Halo? Cewek itu pergi laju. Satu, dua, tiga. Oh, seru nian, Del, main balon ini. Iyo, Rom. Aduh, tapi aku nak kencing, Del. Tunggu denget, eh, aku sini lagi. Oke, Rom. Padil, Padil lah berapo kali niup balon itu? Nemen nak, mungkin puluhan. Nah, Dil, jangan nemen ginu. Ngapo memang? Agek abis napas Padil kalu keseringan. Hah? Madak iyo? No, dak cayo. Padil tau dak, Yati Kuncit duo? Dio sesek napas gara-gara niup balon itu terus. Nian dak? Nian, Dil. Cubo idung Padil tutup cak ini. Terus Padil ngomong, "Sapi makan nunduk." Sapi makan nunduk. No, iyolah, Dil. Itulah tando-tando Padil sesek napas. Jangan niup-niup lagi, Dil, eh. Padil, kito main lagi. Ajolah dulu dong, aku nak balek. Ngapo Padil tibo-tibo cak itu, eh? Nah, dikit lagi nyampe. No, nyampak pulo. Aduh, kelelepan lah. Aduh, dah sakit nian. Aduh, dak pacak pulo dimeleki. Aduh, Padil, Dil, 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 Dil. Tolong, Dil, tip motor ape, Dil? Hah? Padil tau dak, Yati Kuncit duo? Dio sesek napas gara-gara niup balon itu terus. Jangan niup-niup lagi, Dil, eh. Ngapo? Suruh lain be. Ya, Wadil, sungkan nian wai niupi. Aduh. Eh, salah nah. Mati lampu. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Terima kasih, Gigit. Terima kasih, Iban. Terima kasih, kawan-kawan. Iyo, samo-samo, adek yang paling ganteng. Doanyo semoga Fadil biso jadi anak yang soleh juga pinter. Amin. Nah, sekarang Fadil tiup lilinnyo. Sebelum tiup lilin, Fadil berdoa dulu, ye. Amin. Nah, ngapa malah nangis? Senang seharusnya Fadil tuh. Mungkin dio terharu, Git. Napas kami ge habis tu nak niupnyo. Ge uji Madon, ge meninggal. Astagfirullahaladzim, si Madon ini ngomong baseng-baseng samo budak kecik, Git. Jahat nian Madon ini. Coba cerito ke cak mano Madon ngomong. Uji Madon. Agek abis napas Padil kalu keseringan. Hah? Madak iyo? No, dak cayo. Padil tau dak, Yati Kuncit duo? Dio sesek napas gara-gara niup balon itu terus. Jangan niup-niup lagi, Dil, eh. Madon tu ngolai Padil bae. Napas Padil tu dak lokak abis idak, Dil, bae niup balon mak itu bae. Sudah, jangan sedih lagi. Sekarang tiuplah lilinnya, habis itu kita makan kuenya sama-sama. Iyo, yuk. Amin. Kamu jatuh terus ya? Sini, sini, aku carry. Ayo, maju sini. Bentar lagi kita summit. Mano, mano, geser dikit, Kak. Tolong, Kak, tiup mato aku, Kak, pedih nian ini, Kak. Ah, kau ni, Pek, ganggu be, wong lagi main. Bentar, Kak, pedih nian ini, Kak. Ya sudah. Aduh, ninggu segalo. Ih, ninggu segalo. Dak galak aku, Pek, lap baju kau. Tidak, tidak. Tiup balon, straight 1, scene 6, shot 1, take 1. Ngapain? Jangan. Telepon dulu. Dil, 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 Dil. Nah, tolong, Dil, tiup motor api, Dil. Ngapa? Oh iya. Ada Padil, Dil, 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 Dil. Tolong, Dil, tiup motor api, Dil. Hah? Nian? Eh, salah. Kok nian? Tadi panggil tangannya lah turun ya. Nah, ada Padil. Dil, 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 Dil. Tolong, Dil, tiup motor api, Dil. Hah? Ah, ngapa? Suruh lain be. Ya, Wadil. Pelit nian kau. Deh. Cut, action. Loh, dia terkejut duluan. Yeay. Cut. Padil nyingok Dominic. Padil. Mupil. Hei, cepet, kau ni nak main layangan. Duh, bae kita. Oh. Bae kita lomba dong. Ayo, siapa duluan? Siapa yang Keep roll. Action. Beda lagi, kita main lagi. Gila, gila. Sana, sana. Action. Dil, berapa kali Padil niup balon itu? Yang mana? Kali puluhan. Wah, jangan nemen gino, Dil. Apa memang, ah? Sesak napas aja habis, habis. Memang nian, ah? Masih lama, masih lama. Kata dialog itu dah apa, mantap. Tonton sini ya. Ayati. Tonton sini. Iya. Ayati. Ah, Padil kelimo itu. Padil. Padil lah, Bu. Bantu. Stand by and action. Padil, Padil lah berapa kali niup balon itu? Mana? Mungkin puluhan. Nah, Dil, jangan nemen gino. Apa memang? Agak habis napas Padil kalau keseringan niup itu. Iya, nak. Action. Memang apa? Agak habis napas Padil kalau keseringan. Iya apa? Nu dak cayo. Padil tahu dak Yati Koci tu? Sesak napas dio gara-gara niup balon terus. Iya apa? Tuo, Yati tuo. Oh iya, Yati tuo. Nu dak cayo. Padil tahu dak Yati Koncit duo? Sesak napas dio. Ah, udah. Tebelit aku. Standby. Padil tahu dak Yati Koncit duo? Sesak napas dio gara-gara niup balon ni terus. Iya, nak. Cuba Padil jepit idung Padil cak ini. Terus Padil ngomong, "Sapi makan nondok." Sapi makan nondok. Iyolah, tando-tando. Itu Padil sesak napas. Jangan diulangi lagi, Dil, eh. No. Pasti lah. Oi. Ulang-ulang. Sapi makan nondok. No, iyolah, itulah tando-tando Padil sesak napas. Jangan, ai dah. No, iyolah. Tando-tando Padil sesak napas itu. Jangan lagi, Dil, eh, ditiup-tiup. Hah? Jangan niup-niup. Oh, niup-niup. No, iyolah. Tando-tando Padil sesak napas itu. Jangan lagi ditiup, Dil. Aduh. Masya Allah, jangan hujan. Cepat, cepat, cepat. Sorry, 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 sorry. Jangan, Cek, jangan. No, tenang, jangan. Tenang dan selantak di sini. Kita sambil kunci. Kau tuh sambil betino ngomong ini. Keep roll, keep roll.